Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya. Kali ini saya akan menjelaskan manfaat dari akar alang-alang ya. Kali ini kita menggunakan obat dari akar alang-alang untuk menyembuhkan penyakit seperti batuk darah dan berak darah. Obat ini memang sangat manjur dan sangat berkhasiat. Obat turun-temurun dari nenek moyang dulu ya pastinya. Kita cabut alang-alangnya. Setelah kita cabut, ini akarnya seperti ini ya. Maaf, tangan saya kotor pengaruh lumpur tadi. Hasilnya seperti ini setelah kita cabut akar alang-alang seperti ini ya. Lalu kita bersihkan, kemudian kita tumbuk teman-teman, atau kita titi menggunakan batu juga bisa. Lalu kita rebus. Takaran rebusnya kira-kira kita harus menggunakan air 3 gelas hingga susut menjadi 1 gelas ya. Lalu kita angkat dan diamkan sampai hangat begitu. Lalu kita saring teman-teman. Saring kira-kira 1 gelas begitu. Sebaiknya teman-teman tambahkan dengan madu apabila di tempat teman-teman ada madu. Tambahkan dengan madu juga supaya lebih berkhasiat lagi manfaatnya. Akar alang-alang ini memang sangat manjur untuk menyembuhkan khususnya batuk darah dan juga berak darah juga. Setelah kita tambahkan madu, kita aduk-aduk pakai sendok. Kita tunggu kira-kira 2 menit begitu sampai kedua saat ini bercampur rata agar manfaatnya lebih. Setelah itu teman-teman, kita sudah campur akar alang-alang ini rebusannya dengan madu. Kita minum ya. Kita minum pagi hari waktu perut kosong, bangun tidur biasanya belum makan, kita minum 1 kali ya, cukup 1 kali. Bisa juga sebelum tidur ya, setelah makan selang 2-3 menit begitu. Kalau bisa setengah jam ya, baru kita minum. Itu pasti batuk darah kita akan hilang dalam ya paling lama 3 hari. Tapi 1 hari harus 2 kali konsumsi akar alang-alang ini ya. Apalagi campur tambah dengan madu, pasti manfaatnya sangat besar sekali teman-teman. Terima kasih teman-teman. Hari ini kita sampai sini dulu. Jangan lupa subscribe, comment, and share. Terima kasih.